Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, niam hlob txiv ntxawm, niam txiv pog yawg pem toj nram hav, niam hlob thiab hlob Txoov Kav. Hnub no los ntsib kuv Hmoob Dais Channel, vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav noj qab haus huv thiab pw so nrog tus neeg koj hlub. Hnub no kuv Hmoob Dais Channel yuav coj peb los mus mloog txog yam kab mob uas twb tshwm sim tau ntev niaj ntau xyoo dhau los mus lawm, tiam sis kuv nyuam qhuav mus tshawb pom tshiab tshiab yom, ces kuv yuav coj los tham rau peb mloog me ntsis me ntsis. Kuv yuav nrhiav tsis laib video coj los rau peb saib, tab sis mas yuav muaj me ntsis duab khov coj los rau peb saib. Yog li ntawd cov phooj cov ywg cov niam cov txiv sawv daws yom, yog tau los pom daim clip no no los pab kod like kod tiv tam rau kuv thiab ua kam lees cais rau kuv los ua dej siab rau kuv kom kuv thiaj muaj siab ua daim clip tom ntej yom cov phooj ywg. Yog li ntawd tsis hais dab tsi ntau, tsis tham dab tsi ntau, tsis ua rau nkim lub sij hawm los kuv yuav coj peb mus tham txog tus kab mob hnub no kuv yuav tham hais tias yog zoo li cas. Tag nrho cov kab mob kuv yuav tham ntawd yog muaj yim tus, tab sis hnub no kuv yuav tham ib tug ua ntej. Yim yam kab mob uas mob heev thiab txaus ntshai tshaj plaws uas ua rau tib neeg tuag coob tshaj plaws uas txhua txhua vib nas this ntawm 1 vib nas this ntawd yuav ua rau tib neeg tag txoj sia nyob li ntawm 107 leej neeg thoob lub qab ntuj. Muaj xws li yam li tsheb sib nraus, sib ntaus sib tua, cua daj cua dub, dej nyab ua tsov ua rog, tag nrho cov kuv hais ntawm no twb yuav tsis txaus ntshai npaum li muaj ib yam kab mob uas tseem txaus ntshai tshaj, uas ua rau tib neeg tuag coob tshaj, uas yog kab mob kev nkeeg, qhov ntawd yog qhov tib neeg ntshai tshaj plaws. Uas yog tus phab nyaj hnub no kuv yuav coj los tham rau peb sawv daws cov phooj cov ywg sawv daws yuav tau mloog no muaj lub npe hu ua Kas Lab Lum los yog tias phab nyaj Kas Lab Lum, uas yog ib tug kab mob uas ua rau tib neeg tau tag txoj sia coob heev, muaj xav hej los ntawm tib txhiab ob peb thi lias los yog ywm xis nias pes tic, uas yog los ntawm cov tsiaj thiab zuam. Yog tom qab peb tib neeg chwv los yog kov tus kab mob no thiaj li yuav ua kis thiab tib los ntawm tej zaub mov uas yog tej khoom siv uas tsis huv thiab qias neeg. Tsis tag li ntawd, tus kab mob no tseem xa maj tib laib, tib laib los yog tias tib toj tau ntawm huab ntawm cua ib yam hais tias nyob sib ze ces cua tshuab tuaj ncaj yus ces yus xa maj kis tau no na. Yav thaum ub tus kab mob no tau tshwm sim yog peb zaug nkaus, kwv yees li xyoo 541 txog 542 ua rau haiv neeg Constantinople tau tag sim neej txoj sia kwv yees li ntawm 110,000 txhiab leej neeg tau ib hnub. Thaum kawg ua rau niam txiv pej xeem tau tag sim neej tag nrho yog 40 percent ntawm cov pab xas kos. Tom qab ntawm xyoo 588 lub teb chaws uas tam sim no uas yog teb chaws Fas Las Xes los yog tias Fab Kis, cov nab vib cais hais tias tus kab mob no ua rau neeg tuag thoob ntuj tag nrho yog 100 txhiab leej, ua rau cov pab xas kos los yog cov niam txiv pej xeem nyob rau sab Yus Lus tuag tag nrho lawm yog 50 percent. Xyoo 541 txog xyoo 700, zaum ob yog tshwm sim nyob rau tiam 14 txog tiam 19. Neeg xab maim ntawd lawv hu tias kab mob Great Pestilence. Zaum no tshwm sim nyob rau yav qab teb ntawm teb chaws India thiab teb chaws Suav. mam li tshwm sim thoob mus rau daim av Axias thiab Yus-laus thiab Africa, ua rau tib neeg tuag coob tshaj plaws uas yog 25 lab leej neeg. Zaum peb yog tshwm sim nyob rau tiam 19 thiab tiam 20 los yog xas tas vaj thib 19 thiab xas tas vaj thib 20, uas yog tshwm sim zaum kawg tshwm nyob rau lub xeev Yus Nas ntawm teb chaws Suav. Xws li xyoo 1855 tau tshwm sim mus thoob ntuj ua rau tib neeg tuag tag nrho yog 12 lab leej neeg. Tom qab xyoo 1894, tus Alexander kws kho mob neeg Fab Kis, nws mam li nrhiav pom thiab paub txog tias tus kab mob no yog kis los ntawm tsiaj, mam li khub khuab vaccine los yog tias tshuaj kho, thiab khub khuab thiab ua tau cov tshuaj kho ntawd yog xyoo 1897. Tus kab mob thib ib los txog txij no tag li no lawm xwb. Sawv daws tsis txhob maj mus dab tsi, tos ntsoov thiab tiv tam ntsoov. Ib ob hnub tom ntej no kuv yuav tso dua, yuav tham dua tus kab mob thib ob mus txog tus thib yim rau peb sawv daws tau mloog dua na cov phooj ywg. Sawv daws nyob zoo.